Ver. Tamam. Tamam. Alalım abi bir nefes. Verelim. Verelim. Geldi mi? Aynen öyle. Yine şu nokta bak. Şimdi abi bu taraftan. Şey ya bildiğin balyozla yapılıyormuş gibi. Verelim. Ver. Dün mesela bu yoktu. Al abi. Ver. Ver. Süper. Ver. Tamam. Buraya başka bir şey daha yapacağım. Ver. Ver. Anam işte bu. Ver. Ver. Tamam. Bu da kürek kemiğinin manipülasyonu. Aynen. Hissediyorum. Ver. Bak abi şurayı görüyor musun? Daha çok hissediyorum ben. Evet. Bak. Bura pat geliyor. Bak burası dönüyorum gelmiyor. Aynen öyle. Tamam. Bir de şöyle bir altına yapacağım küçük. Tamam. Şimdi bu taraftan al nefes ver. Tamam. Şimdi yukarı çık biraz şöyle. Tamam. Ver. Tamam. Evet, ben hissettim. Bir de soruyorum ben de. Ver. Ver. Tamam. Ver. Ver. Al. Ver. Sağa doğru.
Tamam. Sola. Diyebilirsin. Alalım nefes Murat Bey. Verelim. Verelim. Tamam. Şimdi bu taraftan yapacağız. Alalım nefes. Verelim. Verelim. Çok güzel. Şimdi yüzüstü. Alalım nefes Murat. Verelim. Verelim. Çok güzel. Alalım bir nefes. Verelim. Tamam. Alalım. Verelim. Alalım. Verelim. Tamam. Şimdi oturabilir misiniz Murat Bey? Size doğru. Yüz bu tarafa dönük. Tamam. Böyle sırt üstü yatar mısınız? Aşağı. Tamam, şu an çok iyi. Hocam şöyle bir tık yakından şuradan çekebilirsiniz. Süper. Tamamdır hocam. Çok teşekkürler. Çok güzel. Alalım. Verelim. Tamamdır. Şimdi bir oturabilir misiniz? Bir ara şey vardı. Alalım verelim, yakalanmayacağım verelim reklamı vardı. Şu an oturamıyorum. Evet. Ses ben duymadım. Video geldi mi ses? İçeride küçük oldu ama dışarı çok çıkmadı. Kendi kendinizi kıtlatmasanız daha iyi olur. Boyun biraz şey olmuş böyle. Tamam. Böyle sırt üstü yatabilir misiniz? Tabii. Sırt yatakta. Birazcık şöyle vücut aşağı doğru. Çok güzel. Baş ağrısı falan herhangi bir problem var mıdır o yönde? Baş ağrım yok. Tamamdır. Şimdi bir yüzüstü yatmanızı isteyeceğim bele bakmak için. Ayakkabıları da çıkarırsanız daha da. Sol bacak biraz daha kısa, bir yarım santim kadar. Bana doğru böyle dönebilir misiniz? Böyle. Yan yatış pozisyonunda. Ben nereden çekeyim? Şu taraftan şöyle, en iyi şey şu taraf. Alalım nefes. Verelim. Hocam biraz daha şöyle şurası. Burası mı? Şu açı var ya şöyle. Daha verelim. Çok güzel. Bir de diğer taraftan. Alalım nefes. Verelim. Çok güzel. Geçmiş olsun. Teşekkür. Alalım bir nefes. Verelim.
Verelim. İşte şöyle aynen. Güzel rahatlattı. İlk defa yapıldığı zaman özellikle bir ağrı olabilir. İlk defa. Şimdi yine baş geriye doğru şöyle. Böyle mi? Siz geriye doğru getirin şöyle, ben ayarlayacağım. Tamam. Çok serbest. Tamamen başı bırakın yere doğru. Bırakın. Siz bırakın, yatın tamamen elin üstüne. Alalım bir nefes. Verelim. Verelim. Bir de şöyle yapacağım. Alalım. Verelim.